ömulegu vinnudagur, allir svo ömulegir. Og þessi árans hálsbúka ætla aldrei að hverfa. Ó, er klukkan 7:50? Ég orðin sein. Ansans vekjaraklukkan hringir ekki fyrr. Sigga, velkomin í vinnuna. Velkomin í vinnuna, rosalega vinnuna. Ég heiti Sigurður. Ó, Jesus Christ, akkur getaði ekki brátt mér friði. Alveg sem óþrólandi. Hei, býttu, hvað þetta? Ert þú að sofa of lítið? Of lítill svefn. Til að fá sem bestu hvíld er nauðsynlegt að sofa að minnstakosti 8 tíma á sólarhring. Lítill svefn eykur pirring og veldur einbeitingaskorti. Svefnskortur veldur þreytu, þreyta veldur streytu, þreyta og streyta auka spennu og gera sjúkdómum greiðari leið að líkamanum. Tölvuleikir sjónvarpsgláp eða erfiðar æfingar fyrir svefn seinka myndun melatónins, hormónsins sem hjálpar manni að sofna. Það eru lífsgæði að fá góðan svefn og jafn nauðsynlegt og að drekka vatn. Hugmyndir sem geta hjálpa við að sofna. Gerðu slökunaræfingar. Ekki hugsa of mikið. Teldu kindur. Lestu góða bók. Spilaðu rólega tónlist. Það skaða svo sem ekki prófa. Við fyrir það snemma að sofa í kvöld. Ég efast að mynda virki eitthvað. Hverju skipti kom að sefa lengi? Jæja, ég prófði það nú samt. Átta klukkustundum síðar. Ó, mér líður miklu betur núna. Og klukkan er bara 7. Hálsbólgan er líka alveg farin. Velkomin í vinnuna, Sigga. Hi guys, hvað segir þið? Þetta er í vinnuna í dag. Takk, sem leiðis. Ó, þetta er miklu betra líf. Ég ætla alltaf að fara snemma að sofa og ég hvet ykkur til að gera hið sama.